Bidolantate lela morwa lela moyo mokethwa. Amen. Modimo yo matla, modimo di kaogelo tsotlhe tsa ua loko la Juda. Mema wena ke bitsa wena tsatsi lena letsatsi la lehono Jehova. Wena o letse le rona Jehova ntate wa re baballa ka nako tsotlhe papa tshabisa le godimo. Modimo motle Jehova ntate modimo re baballang tsa ua loko la Juda. Mema Jehova ntate sefotlho sa go ke mema wena Jehova. Wena modimo phelang papa mabaledi modimo Israel Jehova ta ua loko la Juda. Tla mabaledi modimo motle. Tla palo ya bana ba hao Jehova. Tla Jehova ta ua loko la Juda. Emisa le tsola hao papa mabaledi modimo motle. Wena modimo re baballa ka nako tsotlhe Jehova. Re tla wena Jehova ntate re inamisitse matola rena re bitsa wena Jehova. Me re lalla dithabe mo thusa rena e tswang teng Jehova. Gonne modimo re batho Jehova ba re sa tsebeng pele le morago mo re yang Jehova ta ua loko la Juda. Tla modiro ya bana ba hao Jehova. Tla diputego tsa hao papa mabaledi modimo motle ka nako ena e thata Jehova gore monno mongwe a bolela re tsela e thata jang e re tsamayang. Ke bitsa wena papa mabaledi modimo motle modimo a dikgaolo tsotlhe tsa ua loko la Juda. Go nne le modimo a phelang papa modimo a re utlwang ka nako tsotlhe o re bitsa papa o modimo mabaledi modimo matla Jehova. Re tsogile Jehova ntate se ka matla rena se ka thato ya rona e le ka mosa le mohau wa hao Jehova modimo a phelang tsa ua loko la Juda. Papa mabaledi modimo motle ko o biditse Jehova tlhole batla le palo ya lentswe le le tobalang Jehova le momamedi Jehova totlhe bangadi a reditse ka yona nako ena Jehova modimo matla Jehova ntate re fe matla re tise maineng a mararo la ntate la morwa la moyo halalelang ona moyo renang Jehova moya khutso moyo renang Jehova ka nako notlhe moyo ha moyo wa bophelo Jehova ta ua loko la Juda o modimo wa phelang Jehova go biditse konyana mabaledi modimo motle tlhono fa balwetse ba hao Jehova ta ua loko la Juda ba kula male dipetlele ta ua loko la Juda ba tlhono fa mabaledi modimo motle maina ke mararo la ntate la morwa la moyo halalelang amen. Re tle kudumedise mabaledi modimo motle wena motireletsi yo tlebeng a re seleditse lentswe lena Jehova a re fe maatla Jehova ntate re fe tsebe tsa moya mme re utlwe tsotlhe Jehova ntate re baballe ke a o dumedisa ka sena sebaka utlwa lentswe la modimo re le fumana mo bukung ya bobedi ya dikoronika tsa bobedi tema ja 20 mme re tla bala temana tse pedi fela e le go temana ya 14 le temana ya 15. Second Chronicles re ke thome mo temana ya 13 13, 14 and 15 yona re humane ka thuso ya modimo e balega ka tsela e Bajuda botlhe ba ema jwalo pele ga Jehova ha mmogo le bana ba bona ba banyenyane le basadi ba bona le bara ba bona 14 jwale moya wa Jehova wa tlela Jahosiele morwa Zakaria morwa Benaya morwa Jaile morwa Matania Molefi wa bara ba Asafe wa motshwara gare ga phuthego ke bua ka moya wa modimo wa motshwara gare ga phuthego a re mamelang lona Bajuda botlhe le lona baagi ba Jerusalema le wena morena Josafate le wena morena Jafasate go itse ke Jehova setšhabeng mme le seke la tepeletswa ke sera se segolo
hadi seno gobane ntwa ha se ya lona ke ya Modimo lentswe la Morena le fella gona moo mme moya wa Morena wa Jehova wa motlela a le ka phuthegong ke bua ka moya wa Jehova mme lentswe ka tseno mamedi o ratehang le bua le nna le wena gore go bua Jehova a bua le Josafate a re go bua nna Jehova ke re mamelang setšhabeng mme le seke la tepeletswa ke sera se seholohadi seno gobane ntwa ga se ya lona ke bua ka ntwa ya lefatshe le lwang ke bua ka ntwa ya sa batlong go fela ke bua ka ntwa ya re lwang ya COVID-19 mme gona jwale go bua ka wave 4 e le o monika mme Modimo bua le nna le wena ka tseno mamedi o galalelang gore re seke ra tshaba mme re seke ra tsoletswa ke serwa se se golang gagolo ka sona gobane ntwa ke ya Modimo yo ka khunama wa rapela jwang le jwang mme wa dirang ra etsang gonne yo re tlholelang tsotlhe ke ena Jehova Modimo ka sebele ore monatsoko ga bina a re tlotlo ya Iseraele jesu ka sebele ke ena ke bua ka ena Modimo wa sebele ore jale monna bina re ke ka oroga jaaka Simone ore jesu ka sebele mme Modimo ka sebele o bua le nna le wena ore ntwa ye ga se ya lona ke nna ke tla le lwelang Modimo ke ena tla re lwelang Modimo Jehova yo matla ke ena tla re lwelang ka sena sebaka lentswe la ka jeno le bua le nna le wena molutero motle le bua le nna le wena moagisane le bua le nna le wena ba re bitsa mokreste le bua le nna le wena batho ba moya ore Modimo o bua ka moya ore ke le wa tsa motho a le gore o butego ore bua o nne Jehova ga se moya rona e buang Modimo re ke ena tla re lwelang ntwa ena halleluja Jehova yo a phelang me thapelo ke sephemo se fenyang e disang le kalelo ema ule ema khuname gonne Jehova ke ena ka go lwelang ba teng ba kulang batho re ne re iketlile re itebetse re mohlolomong bolwetsi bona ba tsamaya o monika ke o tsene mme Jehova ka sena ka sebaka ba kaulengwe re seke ra lebala sefatlhego sa Modimo gonne ntwa ye ke ya Modimo monna mo ikila boinare ke tshwere thobane ke lwa ntwa ya moya re lwa ntwa ya moya re lwa le sera ha ile rona fela re ka seke ra kgona ore Dafita ha re go tsotlhe ga Modimo a mo lwela ore ke tshepa Modimo ya disankaletswe ke ena fela ya ka ntšhentšhang ke ena fela ya ka re sireletsang a re tshwane le Dafita a re ke tshepa Modisa ya disankaletswe ke tshepa Modisa ya ka re lwelang batho re lwa dintwa re lwa dintwa tse re pallang ko di fenya mme re dula ka borona mme re tshepile borona mme re tlogetse Jehova a di teng dintwa ka gare go malapa mme tse di sa fenyego gonne Jehova seo ke nako
ke nako ya go re meme moya wa modimo o tlo tsene e bona o fenyetsang o re Jesu Kriste ha nyeloga a laela barutiwa ba gagwe ka morago ga tsogo ya gagwe ga re ga ke lesii le le lengwe ke tla lesia le moya o mokgethwa ke bua ka moya o mokgethwa o kileng wa tsena ga re go monna a le go phuthego ke bua ka moya o mokgethwa utlwa lentswe la modimo o re mamelang go bua nna Jehova mamelang le re ka dirang ra vaccinata ra dira ra esang me ga re sa meme Jehova gore lwela ga re go sera se ga o ne yo tla re tlholelang ke ena motlhodi wa tsotlhe ke ena Jehova ya re biletsang go yena go retle gonne ke ena mohlabane ke bua ka Jehova yo dileng a lona tsa fita ga re go tau are ya sa le bonyaneng ke bua ka Jehova yo dileng a lona tsa fita ga re go sera e leng go ya ke bua ka Jehova yo dileng a lwela bona ba Israele bosigo le mosegare ya ba lesedi la bona ga ba tloga repeta ke bua ka Jehova yo dileng a bula metsi a naile bana ba Israele ba feta mme dira tsa bona di a tswalela ke o re ke nna mamelang ke a le lwela ke modimo fela yo a tla re lwelang bana ba yeso a re khutleleng go modimo yo a tla re lwelang a re khutleleng go modimo yo a tla fenyang tsotlhe ma South Africa ke nako ya go batla mmuso wa modimo gonne re sa tlo re sene tshepo ga re go mmuso wa rona ke nako ya gore baletapele ba rona mmusong ya rona ba batla sefatlhego sa modimo gonne ke ena a tla re botsang gore sega se tla fela neng mme lentswe la modimo ka tseno mo letshwantsho le tsene ga re go dipelo tsa rona ke gore mamelang lona botlhe ga ke sa bua ka bajuda ke bua ka rona o re mamelang le lena baagi botlhe ba Jerusalema le wena morena Josafate le wena morena wa puso eno gore mme le seke la beletsa mme le seke la tshaba gonne ntwa ye ga se ya lona ke nna ke tla le lwelang ke modimo fela ya tla re lwelang ga re go tsotlhe a re batle modimo yo a tla re fenyetsang tsotlhe gore molutere ga bina o re bagale ba morena ba sa go tsena mo go tlhabaneng ga re tsena re na le modimo o tla re lwela mo dintweng botlang morena mo dintweng botlang yena mo dintweng ke ena tla re lwelang ke ena tla re fenyetsang sera se o re hleng bana beso emang melelwe le mang mme ke nna le seke la boifa le seke la tepeletsa o re swarang marumo diatleng marumo gomme lena le sedikadikeng emang he le se tshabe le tsene le tsebe e a fenyang le ganetseng ba babe ke mo le tlo go godiswa le tseba le tseba e a fenyang ke modimo yo a tla re fenyetsang ra tseba yo a re fenyetsang o re bagale ba morena tsogang re tlhabaneng le Sathane re tlhabaneng le tsona sera sa se mempa mme ke yena ka ge yena e le a re fenyetsang sephemo e be foko la Jesu fapanong sephemo a e be foko la Jesu sefapanong se ba
botse be le tlo bohloko re lwe le dihlong. Morena o re tiise, morena o re tiise, ba o re memilego gaeng o re fihlise, re phele bosagweng ka mo re tlang go abelwa tse holofeditšwego gobane re emelwa ke Jesu. Amen. Morena re emele mme o re fenyetse serase ka Kreste mabele le mopholosi wa rena, yena Jesu a phelang, yena re mameleditseng gore monno mong ga rapela gore ga bua lentswe le gore felelo mo ke tsamayang go latlhega ba bangata, empa nna ya ntsamaisang ke Jesu, ke ntsamaisang ya re lwelang ke yena mong wa tsela. Amen. A gore tone Kreste. Amen.